Matayo igice ca 10 ku murongo w'8 handitse ngo yariko atuma abigishwa biwe mukiza abatwaye, muzura abapfuye, mukiza abanyamibembe, musende abadayimoni. Umvira, mubihere ubusa, mubitangire ubundi. Mwanyumvise? Uwo ni Kristo, reka yarazi ko bizoba. Aca arababwira ati gende mukiza abatwaye, muzokiza n'ab'imibembe, muzozura n'abapfuye. Uno munsi ahajya hari ibitangaza bitagikoreka cane kubera abo bikora bohava badandaza izo ngabire. Ubu baboneka umuntu azura abapfuye, ndatinya ko iyo ngabire atoyimarana igihe kuko yoca yicurunze. Toca dutonda ati ndajaheruka gupfa nguze kumuzura aturamba. N'abakora bito bito urumva baradandaza, wumva uwo yokoresha kinini wewe. Abo bose bariho mu ngoro y'Imana badandaza ibitangaza bakoreshwa n'Imana. Imana yakungumye ko ngo nutihana mugiye guhigura. Umukristo rero arakwiye kuronka ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Aburonka bigenze gute? Benshi barabaza ngo nkora iki ngo ndonke ubushobozi bw'Imana. Kugira ngo uronke ubushobozi bw'Imana bwa mbere n'ukwezwa kwihana neza ukatura. Iyo hari icyaha wanyegeje ukanga gucatura ntuzoronka ubushobozi bw'Imana. Ikigira kabiri ni ugusenga winginga. Nazantumwa kugira ngo baronke Mpwemu Yera bamaze muri irya ndwi iminsi ngo bamaze yingahe. Ariko Bibiliya biranditse oya, muri Bibiliya nta minsi 10 yanditse ibyo, ariko baharuye ababivuze baharura bahereye ku munsi wa sasiyo gushika kuri Pantekote, bagaharura iminsi yari iheze. Ariko sinzi abavyanditse ko arabagira iki canke arabayuda, kuko ntibaharura kumwe. Ariko dufate bamaze ico gihe cose co kuva kukutuga kwa Kristo n'umunsi Mpwemu Yera yamanutse ni iminsi itari mikari irenga umwe. Nega nawe kugira ngo uronke ingabire uzosenga. Uzosenga umunsi urenga umwe. Mbega Mpwemu yaratanzwe, koko yaratanzwe. Haleluya. Hari ibintu bibiri ngomba ndababwira abantu mu buryo bubiri. Hari abari bararose iyo ngabire ya Mpwemu, ubu yabavuyeko kubw'ingorane bagize z'ugwangara no kwita mu bitabaraba no gukoresha nabi ingabire y'Imana n'ibyaha. Uhoraho uno munsi agira yongera abazurire ingabire zapfuye ngo mwongere mubabo gushima Imana. Abandi nabo n'abatarigera baronka ingabire y'Imana, uze kwihana neza data araguhezagira. Abandi no kubakebura, yewe waronse ingabire y'Imana uyigumye rwose, wumireko rwose. Abandi mwarahevye ntimukiriko murazikoresha. Pawulo amanutse kuvuga ubutumwa asibira muri Efeso, asangaho ishengero ry'Imana, arababaza ngo igihe mwizera mwararose Mpwemu? Baravuga ngo ntawe turigera twumva. Arababwira ngo Mpwemu yaratanze, ngo arabasengera bakira Mpwemu. Nuno musi niwihana ugaca bugufi neza, ukiyagura neza,
uraronka ubushobozi bwamweruye. Imana ibaha umugisha. Tugomba dusenga Imana. Murumva kuno munsi data yabazaniye amajambo atoroshe, ariko n'amajambo y'abakristo, kuko abadayimoni bagwiriye. Harakeneye abantu bari mu bushobozi bwa Mwera bahangana n'ubushobozi bw'umwijima. Mbega wumva ugishoboye guhangana n'abadayimoni? Niba hari icyatumye inkomezi zawe zigabanuka, haguruka wihane, ubwire Imana ngo mbabarira. Kaze mwene data, tuguhaye kaze.